Kai takoiyeria omogaka? Buna ekegwere, omosacha pi. Biamobwatire mabera ng'a mbuya arenge, opikiri. Ee. Bono kare asari, mombekere momocho ekiagera nabakani mwanga koigwa. Mombekere momocho, inche narerusirie ebimoa, naende mong'iraneria kare asari, Sauli enu. Nonyare gokwana? Tokoramia nteirie ebalance nkwe rikondo? Karatenena ngokogoro okomo? Okomo. Tate oko engecho buna Wa. Lakini omwamini akwane? Wa. Eh. Inche tiga ngende nkaranse naende bono tindora buna agosaria. Oyo ogotobwatera ekamera oyo, oyo akorokwa Nimrod Moseti Mong'are, agokora na Kisii FM Digital, amang'ana aria online. Bono takonyara kobwata gento eke gakong'a mbwate nasariri. Na ebinto ebi bigosareka, amaswali naro ogochia koborigwa, bono imoa tagwancha gocha. Tiga oyo asarie. Nere aye tonyara gokwana oyo oanane rikondo. Thank you very difficult. Gaki inche igo mbwate emechando, tindi korateba ng'a tinanya gocha iga iga oyo orarire. My father in fingers nere orarire, tata biara nere oyo orarire omosacha ore nachire iga. My father in finger, my father in fingers nere ore kondika organize kerengo chiomochie oyo. Bono orarire, kang'ina akana Abigaili omocheche nonya akarusete iga. Lakini momura omwabo nare iga iga, ntagete gokwana ase amatanga ntararue ng'ora. Omanyete ekegusii kong'etani okorokwa Ken Masira agoteba abakoni abe chinyimbo. Rero ombogoreti chinyimbo onye gakong'ita ang'ite. Inde tayari. Agansusura iga, akang'ita okong'ita ng'a mosubati ominto ochandete, nkweborie naki mokorora Ken ominto oche kong'ita ebinto ebi ng'a nchandete Abigaili omocheche omino. Ere nentogete ekero achete bwone. Bono nabo bang'itete igo, lakini nachire ebinto. Inche amarieta omosacha bwang'ina, omong'ina oria ekero ngokwana tiga gwasamia omonwa, tiga mbwate emechando. Nta ngokwana erieta riane gwachaka gwasamia omonwa. Bono Gaki tata ominto orarire, inche igo nare goteba iga, mocheche ominto gwaetananire, lakini inche nachire iga, aye kore ng'ina abana, aye irana bwone. Irana bwone inche nagoteba. Chombe chiria narwete tindi gochitara, omogaka orarire nere naete. Bono nere nkobokia motebi ng'a chombe chiane. Igo rende nao ngokora na Kiss FM 94.1. Abanto bare amo okogoka omwana oino asokerete etanchari. Omonto obwate chibesa. Sagera ominto omonto obwate chibesa rigereria omosacha nonde igaa. Gaki norigereria ase omokutano oyo sagera omogima. Monto narobegete esuti buna eye. Company yarosetie esuti eye eyatenengete bono iga, abanto babwate chibesa batenengete, bakarosia chibesa, bono nabo bare nka bakare koria amamunyore ase taiyo orayanyore. Na na mocha gotebia Nyaribo, momobori Nyaribo ominto okore omogabana, mwabwate enyangi eria mami orakobeka agogokong'eria yaye. Nao ngokora na Kiss FM 94.1, naende the am the only person in Kisii and Kenya as a whole, the only person ore very well educated. Nao nkorete korukera ebigari ase omosacha boronge. Ase nasikoete E plus, baba kera ebinto nabatebia. Ekero nkorigwa Kiss FM, bakomboria omogaka oyo nosomete nkabatebia mobere nagati ase bware aye otuko abwo ase ekerogo fake equations. Bakamboria ecertificate yao nore nyoko omoyo are ngakansa ngakenda nki bakomboreria ng'a mama iga akorekera ore moyo. Kumbe bare komboria nakorire clinic nkabatebia ekadi ya clinic ngwancha nero nkabatebia noo mbwate aa nero ndikere Kiss FM ekadi ya clinic omosacha Nyasaye. Omosacha Askofu mkuu Senior Doctor Professor Silvanus Mamioro kegure kia omosacha baba Kerebi noo nde igaa. Tegerera Kiss FM 94.1. Abakoyone baria mwanyorire emechando, nabatebirie eng'ora, Abanto baito mwensi, mokong'u bigokora iga ere bobe, ere bobe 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 bobe. Embeo yachagete kogusa, abande bakagete nembeo ekogusa bosa igo, nebwate amaningi aye. Tiasa amaningi. Nabagusi nigo batebete ekero okorora embeo embeo ekogusa, Egento nkere kerabe egekong'u, netari borwaire borabe, nenchara erabe esaiti. Nyore enchara tegocha, abanto mbakinane. Nakinanetwe ekameni iga angaitwe na Ken Masira gakong'ita ng'a mokoyo naye nomoko bwe chinyimbo. Iga embeche noboete ng'a ndacha iga nkunu korende tindakunu, Tegerera Kiss FM 94.1 enka y'omogusii, noo ngokora na Kiss FM chinsa inye goika isano na ibere chia mogaso moroberi bw'egeticha. Gaki abang'ina, omong'ina oria obwate eriansa aye murukune kombonwa obo. Mocheche nabo nanchete eriansa nkanyora nemechando thank you very much tiga Nyasaye abaseseni Kiss FM enka y'omogusii motegerere nabo emeremo ere. Alafu mocheche ominto, mocheche intwe iga iga, abanto baminto bakorore, naende nkonyora more bono emechando eria yagerete togaetana, nere achagete iga amatanga igoro. Inche nabatebia, nkonyora more kabegete chirongi, naende nabo nare eke nakio konyete kominyokanera. Omong'ina ache kobeka chirongi bwone. Korende gose oranyore akobanetie bono nakobanie ase inche, inche ninche nanga nabo nanche.